Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Penyertaan modal PTAM Bandarmasih kada masuk dalam APBD murni 2023 lantaran kada masuk dalam KUA PPAS 2023. Kemungkinan usulan penyertaan modal akan dimasukkan di perubahan APBD 2023 atau APBD 2024. Namun untuk mendapatkan penyertaan modal tersebut, baik PTAM Bandarmasih maupun Perumda PAL Domestik Banjarmasin harus melengkapi persyaratan nang ditetapkan. Penyertaan modal PTAM Bandarmasih kada masuk dalam APBD murni 2023 lantaran kada masuk dalam KUA PPAS 2023. Kemungkinan usulan penyertaan modal tersebut akan dimasukkan di perubahan APBD 2023 atau APBD 2024. Namun untuk mendapatkan penyertaan modal tersebut, baik PTAM Bandarmasih maupun Perumda PAL Domestik Banjarmasin harus melengkapi persyaratan yang ditetapkan. Demikian dipadahkan Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Matnor Ali FSE, wayah ditakuni Prima TV Senin 19 September 2022. Politisi Partai Golkar ini pun menegaskan, walaupun Badan Hukum PTAM Bandarmasih maupun Perumda PAL Domestik Banjarmasin sudah berubah, namun harus menyesuaikan dengan AD/ART masing-masing terkait permodalan. Sedangkan dipenuhi atau kadanya penyertaan modal tetap tergantung kemampuan keuangan daerah. Jadi belum ada di 2023, Pak? Sementara di KUA PPAS itu tidak ada. Saya berani mengatakan penyertaan modal itu apabila rohnya itu sudah ada di KUA PPAS. Ketika di KUA PPAS itu masuk di RAPBD, nah itu baru dibahas. Sama beda dengan Bank Kalsel. Bank Kalsel itu di KUA PPAS sudah memang ada. Cuman syarat, ya, syaratnya harus disetujui di dalam KUA PPAS itu, di dalam perubahan harus dicantumkan. Apabila penyertaan modalnya, apa namanya, perdanya itu lebih awal, perda penyertaan modalnya baru penetapan APBD perubahan. Makanya seperti sekarang, hari ini kita tetapkan, insya Allah besok kita akan melakukan paripurna penetapan APBD perubahan. Sementara itu, Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina memadahkan, pemerintah kota wacananya kembali mengusulkan penyertaan modal untuk PTAM Bandarmasih sebesar 50 miliar rupiah. Terkait dengan Perda Penyertaan Modal PDAM Bandarmasih terdahulu, ujar Ibnu Sina, sudah kada berlaku lantaran status badan hukum perusahaan air minum telah berganti menjadi perseroan terbatas. Oh, sudah masuk usulannya. Kan ini lagi proses setelah penyesuaian badan hukum menjadi perseroan, perseroda. Nah, ini akan kita masukkan juga usulan sesuai dengan usulan dari PDAM semalam, itu sekitar 50. Sekitar 50. Dan insya Allah di peraturan daerahnya juga akan kita sesuaikan.